chwng tini TYPC ni kaisa meeting, executive meeting wngkha. O meeting ni kokbuma wngkha sal kolokma jara chwng silai bai choba khlai phainai ebong democratic lama o phirogwi phainai borokni manthai, borokni suk dukho no twi chwng choba khlai tongo. Hikai chwng chini bubagra bai koklam salaikha je chini jara TYPC agini jara member tongnai borok belai biyalo tongo. Hikai jehetu ADC haphango khomotano tukthini bo TYPC ni kaisa kotorma phan thepajakha, phan rijakha. Hikai tai o je chobao, dophani chobao bo borokni kwbangma sacrifice khaimani mangpili tongo, oboni nugo tongo, itihas tongo. Aboni bagwino chwng tini miya bubagra bai kok sakha ang, kok salai bono chwng jeta chini TYPC ni chini ojamarokni kokno ang bono sai khna rikha. Khe chwng tini meeting achukha. Meeting achukmani kokbuma wngkha bwskango jehetu ADC haphang loan rinani bagwi chaitogwi tongo je chini Tiprasa rokno, bekar rokno. Khe aboni bisingo chini Tipra Motha o tongnai chini TYPC ni kwbangma joto member jara tongnai borokno bo jahate kisa bongni proti bo kisa khairok thung, aboni bagwi chwng bubagrano sakha, bubagra bo gosikha. Khe abono twino chwng tini koklam salaikha. Je salaimani bisingo wngkha mo je district wise o chwng tabuk chini meeting wngnai, hwnkhe district wise o chwng list thik khainai, hwnkhe abo list thik kha, khaibaikha, khaibaikha hwnkhe jate o chini jara chini silai bai choba khlainai, chwngno chubanai, bebak nono jate chwngbo kisisa bui bai baksa chini dophani luku bai baksa borokno bo kisa se chwng loan rinani bagwi chwng yapri romnani hinwi uansuk laikha. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini meeting ni achuk laikha, khub kaham wngkha. Bwskango chwng kaisa seminar khainani thang tongo. Kisu NDFB ni wngkha agini secretary Somkher Basumatary, mung soi khe bini Gobindo Basumatary bai bo ang kok salaikha, norok bo nukha na je o seminar o khe chwng bono bo thumnani chaitogwi tongo. Hwnkhe chini seminar kaisa kotorma chwng Khumulwngo khainai, hwnkhe o seminar o jahate chini bubagrano bo chwng tongnani bagwi chwng chaitongnai, chini ADC ni CM, Deputy CM no khobwi EM rokno bo tongnani bagwi chaitongnai, jahate jottoni chubachu bai jahate chini society o jara chwng silai bai choba khai democratic lama phainai borok bo mwchangwi tongkho, omono chwng naio, ang kha khlaio chini TYPC ni kwtal chwng to chongwi paikha chini president chini Motilal Debbarma bo tabuk nokni bwskango kisa sai khna rwnai. Media rokno kok khe to obo hai se chwng kwbangma sal dwkmani pore tini chwng oro central committee simi nungnai achuk laikha, bwskango chwng tamo samung tangnai, bwskangni chini yapri tamo wngnai, abono twinai chwng tini achuk laikha. Hwnkhe chwng sai mankha, bwskangni salo chwng tamo tamo no twi samung khainai hinwi uansuk laikhe, miya chwng uswkangni simi hotat khe chwng chaplai salaikha, hwnkhe bubagra bai chini sir kok salaikha, kok salaimani bisingo chwng kaisa a samung rwjakha, abo wngkha tabuk ADC haphang loan rwi tongo, mane rwnai, hwnkhe a jaga chwng sakha chwngno bo rwdi, jehetu ayang iko rajyo sorkar o bo o ebabe no rwna hinwi nai aro bo dolsa tong tongo, borok no rwna hinwi ekta wng tongo. Hwnkhe chwng salaikha, sir hwnkhe chwngno bo Maharaj chwngno bo khaidi hinkha, khe aphuru wngkha, thik ase, norokno bo rinai, norok salaidi, kaham khe chaplaidi, chap khangkhe norokno bo chwng rwnai hinwi sajak ta. Kaham bagwi chwng tini kormosuchi nakha, bwskangni salo chwng district wise bo khlainai, mane committee form khainai, chwng o loan no buktwi khe rwi mannai, bahai khe naithok khe pusogwi mannai chini borok ni thani, je chini borok chwng kosto khai phainai, ha tai dophano hamjagwi samung khai phainai, choba khai phainai, tai chwngno chubanai, tai chwngno chubaya, chwngno charwnai kharnai, ba chwngno joto chubanai, borokno jotono kisa misa je mamani chwng bai baksa mwchangwi tongnani bagwi, borok bai buku bai mwchangwi tongnani bagwi chwng abo yapri nahalaijak kha, aswk jora tako. Oboni bisingtwi chini Tripura hani jotto dopharokno ang kha kaham, khakchangma yapharmano nwng yachakdi. Naidi, chwng jotono dopha ba hani bagwi kok salai. Haiphano ha tai dopha no bahai khe phiyoknai a chini jito chwng tabuk uansuk lai manya. Hinkhe abono ang sanani muchungo swrai swrai sak hamjakdi tei kaisano hamjakdi je bukhuk bai sao, phiyaba samung bai mungsa kwrwi. Aboni bagwi ang kobokna muchungo, chwng je dophani thwi saklai phainai rok, takhuk tei bukhuk rok, chwng kha baksa, kok thaisa bai choba khainani bagwi uansuknani thung. Chwng bui bai rang puisa bai phemlokjakyaui, bibinno kok bai chwng belokjakyaui, phadi dophani hamkrai bisingo phaiyanw. Chini laibuma, chini history tongo, tabukbo kwthang, chini bubagra tongo, chini bubagrano no chini sak mang langmano chwng yapharwi laiyanw. Aboni bisingtwi se chwng dopha yoksama manai, aboni baade chwng tei kunu dopha yoksama manya. Phadi bubagra sao chwngno yoksama rwnani hinwi. Yo yoksama rwnani no chwng kok baksa, kok thansa. Chwng tabukbo sakno nasikyaui chwng kwbangma yasi sulaio, kwbangma no kaisa na kaisa hamya salaio. O hamya salaimani tinini simino jottoni thani ani kobokmung tei koimung obono yachaknani wngthung. Phadi yoksama manani khe o hamya salaimani no yakarlaiwi yak bai yak miliwi kha baksa khe choba khainani bagwi ang kobogo Tripura hani jotto borok dopharokno. Aswk jora twi sawino ang jotono khulumbai khe hambai.